Rǧu kan, yerna nniɣ-d nina ur sɛiɣ ara ayen ssiɛqa. Tant pis. Yeǧǧa-yi l'écran en panne. Lina, nniɣ-d ɣer tazwara, Lqur'an-agi-nwen, taktabt-agi-nwen. Rǧu kan tagi ad tt-rreɣ en pause. Muḥemmed-agi-nwen i d awen-ismeslayen ɣef tektabin, ha? Kutub, lkutub samawiya, ahlul kitab, lkitab, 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 lkitab. Yella yineslem dagi i izemren ad d-yali, ad aɣ-d-yini ma yella Muḥemmed yesɛa taktabt, yesɛa taktabt n Leqran neɣ ur yesɛi ara? Yerna bɣiɣ ay atmaten ad d-tegrem ciṭ usteqsi ɣef tektabt-agi. Ansi d-tekka tektabt-agi? Wi d-yessawḍen taktabt-agi, ansi d-tekka? Xerṣum yiwwas, aniɣ ay ineslem aqbayli. Teẓriḍ ansi d-tekka tektabt-agi? Ma teẓriḍ wi d-yessawḍen taktabt-agi, amek i k-id-tewweḍ tektabt-agi? Yerna ma yella Muḥemmed, ma yella wasmi tt-yeṭṭef akka deg ufus-is. Ma yella wasmi yeṭṭef taktabt-agi deg ufus-is akka, am akka tt-ṭṭfeɣ nekkini. Yella neɣ ulac? Yella yineslem i izemren ad d-yali ad aɣ-d-yini ma yella Muḥemmed yeṭṭef akka taktabt-agi n Leqran deg ufus-is, neɣ ula yiwwas ur tt-yeṭṭif deg ufus-is? Alors, Messenger atan yeldi-d ay atmaten, ma yella win yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yini. Atan ihi, ay atmaten, Messenger ɣer-wen. Ma yella win yebɣan, yesɛan acu ara d-yini ɣef wayagi akk i d-yettwabedren akk tameddit-agi, ɣef Saɛid Buyzri, ayagi akk yettmeslay, ayagi akk ixeddem, acu tennam? Ma d taɣyulit tamsarit, ma d iriran n uqejjun neɣ mačči d iriran n uqejjun? Yerna uɣur bɣan ad ssiwḍen. Uɣur a Saɛid Buyzri, uɣur tebɣam ad tessiwḍem s teɣyulit-agi-nwen? Yerna acimi i txeddem akkagi, acimi ur tettmeslayem ara acu yellan? Walit kan ma d-nwalit akkagi ay atmaten, ugad-agi ttcebbiḥen akk Leqran. Ugad ma d asen-d-neqqar, ur tessinem ara le contenu du Coran, ur teẓram acu yellan di Leqran. Atan wacu yellan di Leqran. Ma yella ad teffreḍ, ma yella ad teffreḍ. Aniɣ a bac plus 8. Ma ara teqqareḍ akkagi Leqran, ma teqqareḍ les versets-agi ay yessawalen ɣer tmenɣiwt, ara ay yessawalen ɣer karuh, ara ay yessawalen ɣer tmeḥqranit. Acu tenniḍ? راجع تفاسير القرطبي لقول النبي وأنا النبي، بلا بلا بلا، قال لهم: لقد جئتكم بالذبح وبعثت بالحصاد ولم أبعث بالزراعة. Teɣriḍ awal-agi, حديث صحيح صريح: لقد جئتكم بالذبح وبعثت بالحصاد ولم أبعث بالزراعة. بعث مكارم الأخلاق. بعث لكي يتمم مكارم الأخلاق بماذا؟ بالذبح وبالحصاد. Tagumi tsemmaḍ ṛṛeḥma ay ineslem. Acu, ɣef annect-agi tessusmem. Ɣef annect-agi ur tezmirem ara ad aɣ-d-tqablem, axaṭer nekkni teẓram s wacu ara ken-id-nemmager, ad ken-id-nemmager s uberkan ɣef ucebḥan, s wayla-nwen. Wigad i ken-ttcekkiren akk Leqran, siwa ayen yelhan i yellan di Leqran. Ah, ya ddin Ṛebbi, ma selleɣ i teqbaylit, ad k-teqqar siwa ayen yelhan, siwa ayen yelhan i yellan di Leqran. Seg ma d-tekkreḍ leqraya kemmini. Siwa ayen yelhan, siwa ayen yelhan i yellan di Leqran. Siwa ayen yelhan i yellan di Leqran. Aha, san ssiwel-d ay ineslem, anida-ken? Anida-ken ay ineslem? Ṭṭfeɣ-awen asawen, kkseɣ sser fell-awen. Kkseɣ-awen ɛeryan. Ulac awal, ulac sin. Vous êtes éliminés. Les musulmans kabyles, akken akk tellam akk-nni, vous êtes éliminés. Acimi ur tezmirem ara ad temmeslayem? Yettwakkes-awen wawal. Yettwakkes-awen wawal. Ali-d ad tmeslayeḍ, atnan les versets coraniques-inek. Aniɣ a le coraniste? Axaṭer, aniɣ ay inselmen iqbayliyen, les bac plus 8, 9, akk-nni. Kkiɣ-awen-d si taggara. Asemɛreq-nni akk tesmeɛraqem akk zik-nni, tḥemmlem akk ad tekkem akk tidet ɣef rrif akk-nni, axaṭer tsetḥam yis, yekfa. Tura ad d-taliḍ, ma tesɛiḍ tirrugza, ma teɣriḍ, teẓriḍ tesɛiḍ tirrugza ɣef Muḥemmed-agi-inek, ali-d, ali-d ad tmeslayeḍ. Acu, ma ad ak-d-ldiɣ tafasir, ɣur-k ad k-yeḥṣel umuzzur. Ha! Ɣur-k ad teskiddbeḍ. Am akken i s-yennan, yenna-yas ula d tafasir sɛan les guides. Ula d tafasir, lmal, ma tesleḍ i lmal ay yettmeslay. نزل بلسان عربي مبين. Yuɣal rnan-as-d tafasir, ziɣ tura ilaq ad truḥeḍ ɣer tafasir n tafasir. I wakken ad tfehmeḍ ayen akkenni نزل بلسان عربي مبين. Ṭṭeẓ, zéro ṭṭeẓ, des arguments bidons, des arguments, mais vraiment bidons. Acu ad iruḥ yineslem aqbayli, bac plus 9, yettsetḥin s ddin-is, ad k-yini, لكم دينكم ولي ديني، لكم دينكم ولي ديني. Ṭṭeẓ, zéro ṭṭeẓ, ṭṭeẓ, zéro ṭṭeẓ. Lmal, bac plus, limer d lebɣi, bac plus 9, neɣ bac plus 8, ttxemmimen i d-iɛeddan si tseddawit, limer d lebɣi, ad k-id-yaf tegnit, tmeyyzeḍ-as i tagi, لكم دينكم ولي ديني, sachant que d Muḥemmed i ibeggsen ɣer s imdanen, ad sen-iqqar wwiɣ-awen ddin ajdid. D awezɣi ad yili wawal-agi d Muḥemmed i d asen-t-innan, d nitni i d as-d-innan a lmal ay aɣersiw. Aniɣ bac plus 8 yif yir aɣyul. D nitni i d as-d-innan, cuf ya Muḥemmed, لك دينك ولنا ديننا, ruḥ tṛebbeb. Mačči d nitni i d-iruḥen, aniɣ ay aɣyul, ma txedmeḍ ṣṣwab. Mačči d nitni i d-iruḥen ar ɣur-s, nnan-as a Muḥemmed, atan newwi-yak-d ddin, ad teǧǧeḍ ddin-inek, i wakken ad tuɣaleḍ d adyani am nekni s ddin-agi ajdid. I wakken Muḥemmed ad asen-yini, لكم دينكم ولي ديني. Ha? Yeɛni ad yili affirmatif belli ad asen-yini sɛiɣ ddin-iw, ala a lmal. Aniɣ a yir aɣyul, aniɣ a bac plus 7 ineslem aqbayli yir aɣyul, win yif yir aɣyul. Ad netta, هو الذي كان يجبر في الناس على دينه الجديد. Tura keččini ay teqqareḍ لكم دينكم ولي ديني. Ala, d nitni i d as-d-yennan لك دينك ولنا ديننا, ruḥ ad tleɛbeḍ. Aniɣ a yir aɣyul, aniɣ a yineslem aqbayli bac plus 8 yif yir aɣyul, ur nezmir ara ad yekfu awal, yettwakkes-ak wawal. Yettwakkes-ak wawal, teḥḍer yemma-k, teḥḍer nanna-k. Ah ya ddin n Ṛebbi, ur tuminem ara ad d-yaweḍ wass-agi. Ur tuminem ara ad d-yaweḍ wakka, ha? زلزل agawa عقولكم. زلزل agawa ddin Ṛebbekum. وزلزل agawa رسولكم الوحشي الشيطاني. D azelzel, tewwet zzelzla di la Kabylie. Anwa? Agawa n At Masensen. I sen-ikksen zzux d wawal i yinselmen iqbayliyen. Akka ara yettwabder sya d asawen. Tebɣiḍ ad tekfuḍ awal, siwel-as i ugawa. Siwel-as i ugawa, ad tmeslayeḍ akked Lqurṭubi, ad tmeslayeḍ akked Ibn Kathir, ad tmeslayeḍ akked Ibn Taymiya, ad tmeslayeḍ akked Ibn Maǧa, ad tmeslayeḍ akked Ibn Kathir, ad tmeslayeḍ akked Abi Dawed, ad tmeslayeḍ akked Lbuxari, akked Muslim, ad tmeslayeḍ akked-sen, Lbayhaqi, Ibn Ḥajar Lɛasqalani, Ibn Qayyim Lǧuziya, Limam Ssuyuṭi, Ibn Lathir, ad tmeslayeḍ akked Ibn Xeldun, ad tmeslayeḍ akked Ccafiɛi. Ɛni tenwiḍ akked ugawa ad tmeslayeḍ a lmal? Ad tmeslayeḍ akked l'a'imma, lɛulama imeqqranen n ddin, ha? Ad zelzleɣ ddin n Ṛebbi-k, ha? Ad tewwet zzelzla di ddin n Ṛebbi-k. Tfehmeḍ akkagi? Aniɣ awen-iqqar Saɛid Buzri, d Ṛebbi i ilaq ad tagadeḍ, mačči d agawa i ilaq ad tagadeḍ. Acu netta s timmad-is yugad-iyi, acu ay yeqqar i wiyaḍ belli d Ṛebbi i ilaq ad tagadeḍ. Ma yella d kenwi ay inselmen, atan di les commentaires, tḥemmlem ad d-tarum di les commentaires, acu ulac argaz deg-wen. Acimi ad d-qqareɣ ulac argaz? Axaṭer c'est confirmé, c'est un constat. Aniɣ ay inselmen iqbayliyen, wigad yeɣran, wigad i yettzuxxun, ad tettṛebbim akk timira, ačamar, zeɛma النظافة من الإيمان, zeɛma aqendur acebḥan, أثر السجود, wadi, zeɛma, zeɛma, ad ttmeslayen fell-as di taddart, zeɛma yeɣra, yessen Lqur'an, yessen Lislam, yessen ddin. Aṭṭeẓ iruṭṭeẓ. Ulac argaz deg-wen i izemren ad d-yali ad imeslay ɣef Muḥemmed. Ula ukan akka s tirrugza, ula ukan akka s nneqma, ula ukan s tɣennant. Acu ulac? Tceggiɛet-d imecṭaḥ-agi msakit. Tceggiɛet-d imecṭaḥ-agi, qqaret-asen i imecṭaḥ-agi, ruḥet ar sagawa, perturber le live, perturber le live. Ṭṭeẓ. Tagi umi tsemmam tirrugza, ad tt-tafem ɣef tineslemt. Yerna twalam imecṭaḥ-agi d-tceggɛem a Saɛid Buyzri, ad tuɣalem d taḍsa. Yiwen ad s-iqqar, "Tasuṭṭeḍ, tawaṭṭeḍ ukaṣrun." Ad tsuṭṭeḍ tmeṭṭut s ukaṣrun. Lluh, lluh. Tella tawaṭṭeḍ ukaṣrun, ulac tawaṭṭeḍ ukaṣrun. I yellan, yella win isem-is Riḍa Lkabir, oui. Yerna am yal tikkelt, yerna am yal tikkelt, ma xeddmeɣ amgarad, ma xeddmeɣ amgarad gar leqdic-nwen, les imams kabyles. Les imams kabyles, Saɛid Buyzri, et ses semblables, akked wigad i t-icuban akkelli, akken akk tellam. Wehmeɣ acimi ur tettmeslayem ara akka ɣef tineslemt-agi-nwen, ad tzuxxem s Muḥemmed. Aniɣ ay inselmen iqbayliyen, acimi ur tettmeslayem ara ɣef Muḥemmed? Acimi i tnekrem? Acimi s kra n wayen ara d-nebder, ah ya ddin n Ṛebbi, ah ya ddin n Ṛebbi, ma d-ttmektayeɣ amek i tettmeslayem. S kra n wayen ara d-nebder, teskiddibemt. Nebder-d ɣef zzwaǧ imawlan-agi-ines, wagi umi tsemmam zzwaǧ. Ad teqqarem, teskadbem. Nebder-d, yerna s uberkan ɣef ucebḥan. Nebder-d talalit-nni-ines tucmit, ad teqqarem teskadbem. Nekkni nenna-t-id s uberkan ɣef ucebḥan. Nenna-d acu yexdem s uberkan ɣef ucebḥan, ad teqqarem teskadbem. Nenna-d zzwaǧ-is d Xdiǧa, neḥka-t-id, ad teqqarem teskadbem. Nekkni s uberkan ɣef ucebḥan, kenwi ad teqqarem teskadbem. Neddem-awen-d des versets coraniques, ad teqqarem teskadbem. Neddem-awen-d tafasir-nsen, ad teqqarem teskadbem. Neddem-awen-d أسباب النزول, les causes de la révélation, ad teqqarem teskadbem. Nenna-yawen-d, neddem-awen-d ssunan ṣṣaḥiḥa, ad teqqarem teskadbem. S kra n wayen ara d-nebder s uberkan ɣef ucebḥan, ad teskadbem akk, ad teskadbem Muḥemmed. Ur yeqqim ara Muḥemmed. Ur yeqqim Leqran yid-wen, ur teqqim ssira, ur tesɛiḍ acu yeqqimen. D kunwi ay inselmen i isefḍen Muḥemmed, s kra n wayen yettwabdren ɣef Muḥemmed, ad teqqarem ad teskiddibem. Ah, ya ddin n Ṛebbi, kunwi ur teɣrim, ur teẓrim. Ur teɣriḍ, ur teẓriḍ. S kra n wayen ara d-yettwabdren, s kra n wayen ara d-nini si tektabin a ddin n Ṛebbi, atan tektabin-ik. Ay ddin n lekdeb. Anwa i d Muḥemmed? Anwa i d Muḥemmed, finalement? Tura gar-aneɣ yal amdan ad yesteqsi iman-is, anwa i d Muḥemmed? I wakken ad teẓreḍ anwa i d Muḥemmed, ilaq ad teɣreḍ, acu i ilaq ad teɣreḍ? Ilaq ad teɣreḍ la biographie n Muḥemmed. La biographie ay yuran fell-as. Kečč tinna ur tt-teɣriḍ ara. A lmal. Acu, s kra n wayen ara d-ittwabedren d lekdeb. S kra n wayen ara d-ittwabedren d lekdeb. S kra n wayen ara d-bedren d lekdeb. Teskadbem ssira nnabawiya. Teskadbem ssunna lqewliya, ssunna lfeɛliya. Ad teskadbem Leqran. Ad teskadbem lɛulama-nwen, ad teskadbem lfuqaha-nwen, ad teskadbem lmu'arrixin-nwen. S kra n wayen ara d-nini nekkni, kunwi tettarram-t lekdeb. Ihi, anida yella ṣṣeḥ? Anta i d tiktabin i tessexdamem kunwi tura? Tura ma akka d-newwi tiktabin-agi yettwabdaren d ummahat lkutub, ha? Yembawel uqerru-k neɣ ulac? Ha? Tura ma akka d-newwi tiktabin-agi-nwen, acu n tektabin i tessexdamem kunwi? Aniɣ bac plus 7 ineslem aqbayli, a lmerxes. I teskiddibeḍ nekkini, a rrxis, d nekk i d ak-isehlen i teskiddbeḍ. Aniɣ rrxis, kečč d rrxis. Ma d-truḥeḍ ay teskiddbeḍ nekkini, ad tbeggineḍ kan belli keččini d rrxis. Limer mačči d rrxis, limer mačči d rrxas, tili d kunwi s timmad-nwen ay d-issutren, ldi-d tafasir n Lqurṭubi, ldi-d tafasir n Ṭabari, ldi-d Ssunan Ṣṣaḥiḥa, ldi-d Ibn Maǧa, ldi-d Abi Dawud, ldi-aɣ-d ad nɣer ay agawa, ad nwali, ur d-ttmeslay ara ay agawa, ldi-d kan Abi Dawud. Ldi-d si lbidaya, ldi-d amezruy, Lbidaya wa Nihaya, Tarix Ṭabari lkamil, lkamil fi tarix li Ibn al-Athir, kečč ay agawa susem ur d-ttmeslay ara. Ulac. I tura i kunwi ansi tettmeslayem? A timaẓẓagin. Ikkes Ṛebbi fell-awen sser, mecṭuḥ, d alemmas, d ameqqar, akken akk teqqarem akk kunwi d inselmen, ikkes Ṛebbi fell-awen sser. Ifḍeḥ-iken-id Ṛebbi, ur tessinem, ur teɣrim, ur teẓrim, ziɣ ur tessinem ara d acu i d tineslemt, ziɣ ur tessinem ara anwa i d Muḥemmed, d nekkni i wen-isselmaden anwa i d Muḥemmed, d nekkni i wen-isselmaden acu yellan di Leqran, axaṭer Saɛid Buyzri, neɣ Ccix Arezqi, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ, ur tesɛiḍ d acu i d awen-d-qqaren. Siwa lekdeb, siwa iriran uqejjun, am akka i t-id-tettwalim. Aniɣ bac plus 8 ineslem aqbayli. Ulac, ulac awal, ulac sin. Ulac awal, ulac sin, yettwakkes-ak wawal. S kra akken akk tceṭṭḥeḍ akk zik-nni, s kra akken tettzuxxuḍ akk zik-nni, kečč d bla, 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 bla. Tura ma akka i k-neqqar d aḥellel i k-nettḥellil, iya ad tekfuḍ awal ɣef Muḥemmed, i kra ineslem aqbayli yeɣran, ulac argaz deg-wen. C'est un constat. Ulac wara yesxedmen akka tirrugza deg-wen ad d-yali ad yemmeslay, netta yeɣra, yerna d netta ay d-issutren ad as-d-ldiɣ Ssunan Nnisa'i, التي صححها الألباني. Ulac argaz, ulac maḍi, ur d-nwala ara. Yella wa d-iwalan deg-wen? Ur ẓriɣ ara deg wacḥal yid-neɣ yella di srid-agi, ur ttwaliɣ ara neɣ wagi bloqué amek akk i s-teḍra. Rǧu san ad waliɣ wagi nniḍen. Ihi, ddeqs-nneɣ. Ddeqs inagan i yellan. Twalam-d yiwen d ineslem akkagi yeɣran s wigad-nni akk i wen-yettzuxxun akk di tudrin-nwen. Zeɛma huwa u huwa, ha? Zeɛma netta, النظافة من الإيمان. Zeɛma d acebḥan akk iqenduren-ines, zeɛma yettwabder belli winna yessen lislam, belli winna d ḥeǧra, d ḥeǧra, d ḥeǧra, i k-id-yali wawal zdat ɣef Muḥemmed ɣef tineslemt. Anida yella ass-a? Anida yella ass-a? Anida-k ass-agi? A win akken yewwin ccan zeɛma netta yessen Muḥemmed, yessen tineslemt, zeɛma yeɣra, zeɛma yeɣra, ah ya ddin Ṛebbi. Tura dagi, acu akk n ccan akk i tewwim, belli kunwi tessnem tineslemt, teɣram tineslemt, tura ad d-talim ar dagi, i wakken ad yi-d-tiniḍ teɣriḍ cwiṭ seg-s. Yeɣra, mi t-testeqsaḍ ma teɣriḍ Ssira Nnabawiya, amek? Ssira Nnabawiya, ɣriɣ cwiṭ seg-s. Ya ddin Ṛebbi, iwumi ccan akk i k-rran, i wacu? Kker ad tmuqleḍ iman-ik ɣer lemri. Ma yella d lekdeb ay d-skiddibeɣ, d tidet i d-nekk ay d-qqareɣ. Kker, kker sin, kker ur ttqerjujum ara fell-i dinna deg wusu, dinna deg wusu aql-ik teḥmiḍ ɣef yiman-ik, ad tettqerjujumeḍ akk fell-i, zeɛma terfiḍ, acuhu? Nekk ayen ssutureɣ deg-k, ili-k d argaz, kker ad tmuqleḍ iman-ik ɣer lemri, ur reffu ara fell-i. Kker ad tmuqleḍ iman-ik ɣer lemri, neɣ ma yella dinna ssuk afus-ik, ddem-it-id. Ad tmuqleḍ udem-ik, muqel iman-ik s allen, ma yella d tidet-nnek ay d-qqareɣ ay aẓennag, neɣ d lekdeb ay d-skiddibeɣ fell-ak. Aniɣ a les imams kabyles, muqlet akk iman-nwen, kkret ad tmuqlem iman-nwen ɣer lemri, a lemraxes. Ma yella ad twalim tirrugza deg-wen, neɣ ad twalim tiɛuggunt. D rrxes, yerna rnan tiɛuggunt. Ah, ya ddin Ṛebbi. D irgazen wigad-agi, ttusemman wigad-agi imdanen. Teɣriḍ keččini bac plus, tu es sûr? Dɣa ma yella d ṣṣeḥ akka i tetḥeqqeḍ keččini tɛeddaḍ si tesdawit teɣriḍ. C'est quoi tes convictions à bac plus 8? I tkerhem asteqsi-agi. Les convictions, c'est quoi tes convictions? D acu-tent ttbutat-inek, kečč i k-yeǧǧan d ineslem, à bac plus 8, bac plus 9, bac plus 10? 12 ans, 13 ans, 14 ans de la faculté de médecine. Ay yeqqar Ɛumar ben Lxeṭṭab, ay yettmeslay ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab belli d Lfaruq. Iḥerq ddin n yeɣsan n Ɛumar-agi-inek, iḥerq ddin uẓekka s lmal, ay aɣyul, atɛetɛ. Yerna ma iɣaḍ-ik wawal-agi n weɣyul, ali-d. Ili, ur ttili ara d aɣyul, ili-k d argaz. Ili-k d argaz, a ddin Ṛebbi, ad s-ḥeḍreɣ fell-awen, a la Kabylie akk ad tnezzih deg-wen, ad d-yali urgaz deg-wen. Ha, yembawel uqerru-k neɣ ulac? Aniɣ a lmal. Aniɣ a bac plus 7. D acu s-d-yenna Ṛebbi-agi-inek i Muḥemmed di Leqran, neɣ ur teẓriḍ ara? Yenna-yas-d: فإن خفتم أن لا تقسطوا في اليتامى. Acu ara txedmeḍ? Inna-yas-d: انكح ما طاب لك من النساء. Liḥlal-k. Seg ara tagad ur tesseɛdaleḍ ara gar igujilen. Ha? Wali kan asawal-agi, seg ara teẓreḍ ur tesseɛdaleḍ ara gar igujilen. Ad k-yeqqar Ṛebbi-agi-nwen ay inselmen: انكحوا ما طاب لكم من النساء. Snat, tlata, rebɛa, yiwet, taklat, nekket akk ddunit. Nekket akk ddunit. Imi netta كان يطوف على نسائه بغسل واحد. Kečč nkeḥ akk ddunit, ula d kečč kif kif. Ad k-d-ldiɣ ayen tagi, le récit-agi, lḥadit-agi ṣṣaḥiḥ. كان يطوف على نسائه بغسل واحد وهو صائم. Stufaɣ, stufaɣ, nekki stufaɣ i tgembir yis-wen, a les musulmans kabyles. Ad awen-d-qqareɣ tidet-nwen, ulac tirrugza deg-wen. Ulac, ad tceggɛem msakit imecṭaḥ ur neɣri, ur neẓri, ay ten-id-tceggɛem. Ilaq alma mesliɣ akked 2 dqiqa ara fehmeɣ, ara ẓreɣ belli am gma-tneɣ i d-issawlen. Qrib i tḥerṣa, qrib amek akken yakk yuɣal, qrib i tuɣal akked nndama. Imi ar taggara, d argaz lɛali, d mmi-s n tfamilt, acu yettwakellex? Yettwakellex s teɣyulit n Muḥemmed, ur yeɣri, ur yeẓri meskin gma-tneɣ. Ah, ḥlil. Tikwal, amnet-iyi, tikwal ad yejreḥ wul-ik. Ma teẓreḍ gma-k d aqbayli, d mmi-s n tfamilt, yessexdam tirrugza, yessexdam ṣṣwab n teqbaylit, d taqbaylit i s wacu yetturebba. Mačči s l'ayat lqur'aniya, asmi yuɣal d buclaɣem, ay yettmeslay am akken d l'ayat lqur'aniya i t-irebban. Yerna ma as-tiniḍ ma teɣriḍ akken ur ɣriɣ ara. Mačči ad tesruḍ idammen fell-asen, les premières victimes. Tikwal akka tettɣaḍem-iyi, d atmaten, d atmaten. Xas ulamma aɛebbuḍ iferq-iten, atmaten, d atmaten. Acu akka tettɣaḍem-iyi, qqareɣ-as, yeɛni, i tura amek msakit wigad-agi, i tura ad nefk afus deg-sen, ma d rregmat kan ad ten-nreggem, neɣ ilaq ad d-iḥnin wulawen-nneɣ ar ɣer-sen, d asefhem kan ad asen-d-nessefhem, mačči d areggem ara ten-nreggem. Acu, a yal tikkelt ara txedmeḍ la mise à jour, ad s-tiniḍ d ayen ur ttziɣ ara ten-reggmeɣ. Ad d-tifliwem am idɣuren. Am idɣuren deg waman. Si akk d-teffɣem, ad d-teffɣeḍ lwafaɛ. Mi s-nniɣ d ayen, ad serkdeɣ iman-iw, ur ten-reggmeɣ ara, ad sen-ttmeslayeɣ kan ṣṣwab, ṣṣwab kan, s ttawil kan, ay d-teffɣeḍ lwafaɛ. Lwafaɛ ur neɣri, ur neẓri. Axaṭer d ajdid, axaṭer ur yeẓri ara, ur yessin ara gawa, axaṭer yekkes Ṛebbi fell-awen sser. Aniɣ, ay inselmen wid yeɣran, akken akk tellam, akk teɣram, akk lli tesɛam akk des doctorats, tesɛam akk des masters, acu tettzuxxum kunwi d inselmen, nettwali-ken tettazzalem ɣer lǧameɛ. Ah, ya ddin Ṛebbi, un bac plus 8, ara twaliḍ yettnegnig ɣer lǧameɛ deg wass n lǧemɛa bac ad t-id-iṣaḥ umkan ɣer zdat di ṣṣaf lawel. Tfu, iḥareq ddin Ṛebbi-k. Ay aɣyul, lmal tefkiḍ azal i leqraya-nni teɣriḍ, tefkiḍ azal i 12 iseggasen-nni i tesɛeddaḍ di la faculté de médecine, a lmal. Lukan ad truḥeḍ ad teqqareḍ تبت يدا أبو لهب، تبت يدا أبو لهب, putain, mais c'est quoi ça? C'est quoi ces âneries? C'est quoi ces âneries? Maudire, maudire les morts, maudire les morts, ay aɣyul, a bac plus 7 iselma aɣyul. Maudire les morts, ad treggmeḍ, ad tettqejjimeḍ, ad tekkseḍ sser ɣef wid yemmuten. D kečč ay aɣyul, d kečč i yeqqaren تبت يدا أبو لهب, tettazzaleḍ 4 rrekɛat, 5 rrekɛat, 17 rrekɛat deg wass, as تبت يدا أبو لهب, ad tessekfreḍ ixsan n wid yemmuten. Ur tsetḥiḍ ara s yiman-ik. Tesɛiḍ ameyyez keččini, teɣriḍ keččini, acḥal? 14, 14 ans. 14 années, 14 années de la faculté de médecine, spécialiste. Ah, t'as été faire des formations en Allemagne. Waouh. Même en Suède. Bravo. I Lfaruq-agi, ansi t-id-tewwiḍ, anda teɣriḍ ɣef Lfaruq? Imi kečč truḥ txedmeḍ des formations en Allemagne et tout. Ah, pour ta spécialité, yeɛni. I Ɛumar Ben Qaqaḥ-agi ay d-tbeddreḍ, anwa-t? I netta yeɣra? Ɛumar Ben Xeṭṭab ma yesɛedda xerṣum aseggas di la faculté de médecine. Lfaruq. Win as-yennan sket, yenna-as susem. Asen-iqqar awi-d awen-d-aruɣ. Awit-d ad awen-d-aruɣ, ttxil-wat awit-d ad awen-d-aruɣ. Ur teṭṭillim ara i yifri sya d asawen, ad awen-d-aruɣ, ad awen-d-iniɣ tidet. Ɛumar, aniɣ le médecin spécialiste. Ɛumar-agi s wacu tettzuxxuḍ, acu s-yenna i Muḥemmed-agi-inek? Yenna-yas: "Ferme ta gueule." Yenna-yas: "Aṭas i d-tenniḍ, mačči ass-agi ma akka d-teẓẓel lmut ad k-tawi, teẓẓel-d afus-is ad k-tawi, mazal ad d-tiniḍ." Yenṭeq-d Ɛumar, Ɛumar yesɛa ṣṣut. Yenna-yas: "Ferme ta gueule, ferme ta gueule, ferme ta gueule. هاتوا أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده أبدا." Yenna-yas: "Ferme ta gueule, inɛel ddin Ṛebbi-k daɣen, mazal tira. آتوني كتاب أكتب لكم كتاب لا تضلوا بعده أبدا." Yenna-yas: "Ferme ta gueule, ferme ta gueule, ferme ta gueule, tekfa tira. A lmal, ay aɣersiw." I kečč umi nettmeslayeɣ a bac plus 8, xas ulamma akka s uqeṣṣer s usfuǧǧeɣ akk-nni, acu i kečč umi nettmeslayeɣ? Bac plus 8, ineslem aqbayli. Il est fier. Yerna ad ak-d-yernu akini: "Je suis fier." C'est un nazi keččini, neɣ amek? Tu es fier de quoi? Tferḥeḍ imi ddin-agi-inek yenɣa imdanen, ineqq imdanen. Tferḥeḍ ddin-agi-inek, tu es fier imi ddin-agi-inek igezzem ifassen, igezzem iḍarren, isserɣay allen. Tferḥeḍ ddin-agi-inek imi d aweḥcani, neɣ tferḥeḍ, s wacu tferḥeḍ? Tu es fier de quoi, ddin Ṛebbi? Ansi d-tewwim awal-agi, la fierté? Vous êtes fiers de quoi? S wayagi yellan daxel tektabin-agi, tu es fier s wayagi yellan daxel tektabin-agi, yerna ur teɣriḍ, ur teẓriḍ, ikkes Ṛebbi fell-ak sser. Ikkes Ṛebbi fell-ak sser, fier de quoi? Mebla Ṛebbi, mebla Ṛebbi, u mebla Ṛebbi, u mebla Ṛebbi-agi-nwen. Yerna tebra tmeṭṭut-is akken yeqqar jeddi, awal-agi, la fierté-agi, mebla Ṛebbi, ar da teččem. Ar vous allez le mâcher et l'avaler. Yerna très mal, le digérer très mal. Ur tettili la digestion, dagi ad awen-yeqqim. Mebla Ṛebbi, ur mebla Ṛebbi. La fierté-agi, zid as-d-ternum i wawal-agi, je suis kabyle, yerna musulman fier, mebla Ṛebbi. Ar da teččem. Aql-iken da tettettem. Mačči tessusmem, ur d-telham ara d wawal. Aql-iken da tettettem. Tesɛam la fierté, yesɛa uqejjun la fierté. Axir aqejjun, axaṭer aqejjun qqaren-as, tella tmacahut-nni, asmi ttqelliben anwa ara ibibben asekkak, anwa ara ibibben lɛar. Win uɣur, win qesden, win uɣur nudan, ad sen-nini ur zmireɣ ara. Acu llan kra akka iɣersiwen i sen-d-yennan, muqlet aqejjun, muqlet aqejjun. Ad s-nini ur zmireɣ ara, muqlet aqejjun. Asmi ruḥen s aqejjun, nudan aqejjun, nnan-as, ay aqejjun, ad tbibbeḍ lɛar. Acu d asen-d-yenna? Yenna-yasen, ur zmireɣ ara. Yenna-yas, yella yiwen isem-is Saɛid Buyzri. Yenna-yasen, ad ken-weṣṣiɣ ɣef yiwen umdan isem-is Saɛid Buyzri. Winna ad yeqbel. Dɣa ruḥen-d ɣer Saɛid Buyzri, sṭebṭben-as ɣer tewwurt, nnan-as, atan lɛar dagi d amsari, ma tqebleḍ? Yenna-yasen, imi d amsari, ulac ugur. Yenna-yasen, lukan yella deg ciṭ n yiseɣ, ad t-agiɣ. Imi d asekkak amsari, d lɛezza, awi-d. Ha-t-an amek teḍra tmacahut. Ula d aqejjun yugi-t, yenna-yasen, ala. Yenna-yasen, ala, ala. Gren-d meskin isem-is, yenna-yasen, nekk sseglafeɣ, ay akken yebɣu yili, d ṣṣeḥ, sseglafeɣ haw, haw, haw. Ma yella d lɛar, ma yella d asekkak, ad t-babbeɣ s lebɣi-w, yerna s lebɣi-w. Yenna-yasen, ala, ur zmireɣ ara. Yenna-yasen, ad ken-weṣṣiɣ, yella yiwen umdan, isem-is Ccix Rezqi, yella yiwen nniḍen, yenna-yasen, yefka-yasen-d la liste. Yefka-yasen-d akk tudrin-nsen, yefka-yasen-d akk timura-nsen, yefka-yasen-d akk ismawen-agi, yiwen Buɛlam Juhri, yiwen Lḥaǧ Saɛid Rezqi, yiwen Buɛlam, isem-is, yiwen Saɛid Buyzri, yiwen Ccix Papuni, Ccix Yidir, yiwen, ur ẓriɣ ara ma yestufa acḥal-agi yeṭṭafar arrac, Ccix Ɛemran, yefka-yas, voilà, yenna-yasen atnan, nnan ismawen-nsen, wigad-agi ad t-qeblen d amsari. Atan wacu yellan, attan tmacahut-nwen. Ma d tirrugza, tirrugza ɣef Muḥemmed-agi-nwen, ɣef tineslemt-agi-nwen, ad tnufeq seg-wen, ulac, d ilmawen. D ilmawen. Ṭṭef yiwen ad d-yessiwel deg-sen. Ṭṭef yiwen deg-sen ad d-yessiwel, ad d-yini aql-iyi dagi, s lmaraǧiɛ akked lmaṣadir, ulac. Ad yali, ad yebɣu ad isɛeddi taɣyulit, ad iḍekker taɣyulit i yellan deg uqerru-s d tidet. Ur iẓri ansi d-yekka Leqran, ur iẓri acu yellan daxel, ur iẓri anwa i d Muḥemmed, Ur yeẓri acu yexdem, ur yeẓra acu yexdem Muḥemmed, ur tesɛiḍ acu yeẓra, maḍi, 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 maḍi. Acu ad iruḥ ak-yini acimi treggmeḍ Muḥemmed? Acimi treggmeḍ Muḥemmed? Ccah ya wayi, reggmeɣ Muḥemmed. Ur ẓriɣ ara ma ad ssiwḍeɣ. Non, ur ssawḍeɣ ara, yeǧǧa-yi l'écran ass-agi. Tant pis. Ad tt-ǧǧeɣ i tikkelt nniḍen. Sɛiɣ yiwen leqdic akkenni. Yiwet tɣawsa akken bɣiɣ ad tt-id-beggneɣ, ad sen-d-ssiwleɣ i yinselmen, ad yi-d-inin, wali d acu-t. Ruḥet ar internet ay atmaten, xedmet Leqran, ddmet-d, xedmet une recherche ɣef Leqran aqdim. Efk-as-t i yineslem, xdem-as-d une photocopie, xdem-as-d une photo, une capture d'écran, ad s-tesɛuḍ. Leqran-nni ur nesɛi ara lḥuruf, ḥerf lmedd-nni, ur nesɛi ara akk tineqqiḍin-nni, ur nesɛi ara akk tteckil-nni. Xdem-as-d une capture d'écran, mi ara tafeḍ ineslem, as-tesṭuqqut awal, ini-as: "Ax, ɣer-iyi-d." Ma yella kečč teɣriḍ taɛrabt, ax, ɣer-iyi-d. Ma ak-yini Leqran ur yettwaḥerf ara, Leqran ur yettwabeddel ara, Leqran, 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 ddem-as-d une capture d'écran si Leqran aqdim, anida ulac la ponctuation, maḍi, maḍi, tineqqiḍin-nni, ccedda, lhemza, lfetḥa, lkesra, ulac, ḍemma, ulac. Ini-as ihi, ax, ɣer-iyi-d sya, cqerreɣ-k. Dɣa ad twaliḍ amek ara yeddigunfli din, am teɣyult, am yir teɣyult. Alors tura aṭas akk as-inin acu yebɣa wagi, acu-t wagi, d acu-t wagi, d acu-t wagi. Nekkini d acu-yi, nekkini stufaɣ, aql-iyi, am akken i s-qqaren s taɛrabt, أتحداكم، أتحداكم, cqerreɣ-ken, ay inselmen iqbayliyen, sṭeẓṭuẓen akk di tudrin, tettarram akk iman-nwen di tudrin, tettarram akk iman-nwen d lɛulama, d lfuqaha, teɣram, teẓram akk lli, aṭṭuẓ zéro ṭṭeẓ. Kunwi mačči d imdanen. Kunwi thelkem, vous êtes malades. Kunwi d iderwicen. Un bac plus 8, yettamnen s lmiɛraǧ, yettamnen s yiẓẓan, iferfer weɣyul. Akked Saɛid Buyzri, ak yettmeslayen ɣef lhawa, f usigna, السحاب يسحب، الله يسحب السحاب. السحاب يسبح، السحاب يسبح، الحجر يسبح، الشجر يسبح. السمك يسبح، كل شيء يسبح. Izi, am akken i d ak-d-nniɣ ɣer tazwara, ula d izi, ma yers ɣef yiẓẓan, nniɣ-as Saɛid Buyzri, ula d izi, kečč i ɣ-d-innan, kullec s kra n wayen yexleq Ṛebbi yusabbiḥ. Acu, d tidet, ttwaliɣ izi. Ma nniɣ-ak izi, ttwaliɣ-t ma yettṣebbiḥ, yerna ad yeffi sa toilette ɣef yiẓẓan. Acu, yiwwas sya d asawen ad d-tawi yid-i amikru, amégafon. Anda ufiɣ izi, ad s-branchiɣ akka, ad ẓreɣ acu ad d-iqqar. Ma yella yesfeḍ tiqejjirin-is ɣef yiẓẓan, yerna yeqqar sebḥan llat, sebḥan llat, sebḥan llat. Tagi d timucuha, tagi d tineslemt. Wagi d ddin. Yella umkan n Ṛebbi dagi. Taɣyulit, taɣyulit tamsarit, atan wacu yettissin uqbayli, aniɣer les imams kabyles. Ayagi ay ttmeslayeɣ, ay yefti. Ayagi ay ttmeslayeɣ, ay yefti, ay yefti deg wulawen, ay yefti daxel n wallaɣ n uqbayli, n mmi-s n uqbayli, umecṭuḥ aqbayli, teqrurt n uqrur aqbayli, d ayagi ay yettwabedren azekka. Kkseɣ-awen iceṭṭiḍen, kkseɣ-awen ɛeryan, kkseɣ-awen awal, kkseɣ-awen zzux. Ikfa zzux ɣef Muḥemmed. Muḥemmed d ucmit, Muḥemmed d uqbiḥ. Neɣ mazal d ucbiḥ? Ma yella mazal d ucbiḥ, ali-d ad tmeslayeḍ, cqerreɣ-k. Cqerreɣ-k, rǧu ad ruḥeɣ ad waliɣ di les spams. Di les indésirables. Ma yella ad afeɣ isem-ik, ad afeɣ akkagi argaz ineslem aqbayli, ma yella ikeffu awal, neɣ siwa tikerrac. Tikerrac n weɣyul. Tikerrac n weɣyul. Ttqellib anwa nekkini ad k-d-sekneɣ udem-iw. Iwacu? I tkerrac n weɣyul, axaṭer d iɣyal, ttqellib ma ikerrec. Ad k-ddzeɣ tuɣmas-ik, ad k-gezmeɣ tifettitin, ad k-sdegdgeɣ, limer, atan wacu, taɣyulit, d iɣyal, mebla Rebbi ar d iɣyal. Ma d tirrugza, tirrugza ulac, je suis dans l'Espagne, ulac, ayagi akk ad ttmeslayeɣ akkelli, assen ikeččem sya, ad itteffeɣ sya. Acimi? Axaṭer d lmal. Ma d zzux, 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 zzux. Akk la tolérance. Une tolérance, mais vraiment, amek ad d-iniɣ, mal placée. Am l'orgueil-nni-nwen, mal placé, l'orgueil n yiẓẓan. Ass-a ad d-yali yiwen deg-wen akkagi. Ass-a akkagi ad nwali yiwen deg-wen, ad nwali yiwen deg-wen. Ulac, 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 ulac. Tettwaṭṭfem ansa akkenni ur temmalem i ḥedd. Yefka Rebbi deg-wen afus, Rebbi-agi s wacu ara tettzuxxum akkelli, d netta i yefkan afus deg-wen, yettwakkes-awen wawal. Yiwen, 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 yiwen i d-yulin s tektabin-nwen, icewwel-iken akkelli, tessusmem akk, taisez-vous, fermez vos gueules. Atan amek i wen-ttmeslayeɣ, imi d iɣyal, imi d lmal, imi kkiɣ-awen-d si taggara. Aniɣ les bac plus 8 inselmen iqbayliyen, kkiɣ-awen-d si taggara. Asemmeḍreg-nni akkelli, asemmeɛreq-nni, tin akken akk personnel, tin akken akkelli lakum dinukum waliya dini, tout ça à la poubelle, ça y est, c'est révolu, tout ça c'est révolu, le temps-nni il est révolu, yekfa lweqt-nni, yefna, yefna lweqt-nni asmi akken tettmeslayem s zzux. Ya ad tmeslayeḍ ass-a. Ad teẓreḍ ma zelzleɣ ddin Ṛebbi-k neɣ ur zelzleɣ ara ddin Ṛebbi-k, ma tuɣaleḍ d aḥdidwan neɣ ur tuɣaleḍ ara d aḥdidwan. Kečč, a bac plus 8, ineslem aqbayli. Wala amek ad tgwiɛreɣ fell-awen, ɛeggabkum. Acḥal i d-yulin asmi d-uliɣ ɣer ssiridat, acḥal i d-yulin, ran yemma-k akka, yemma-k akka, ran ɛeggabek, ran ɛeggabek, ran ɛeggabek, ran ɛeggabek. Aṭṭeẓ iruṭṭeẓ. Siwa aseglef, haw, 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 ṣṣbeḥ meddi, atan d acu umi tessnem, ay inselmen iqbayliyen. Ma d tirrugza, ur tesɛam ara tirrugza. Tirrugza tesɛam anida nniḍen, ur ggareɣ ara iman-iw anida nniḍen, ma iwakken ad tesɛum tirrugza ɣef Muḥemmed, ad tmeslayem ɣef Muḥemmed, ɣef tineslemt-agi-nwen, ɣef Allah-agi-nwen, ɣef i tettḥarabem, ulac. Tuɣalem akk d iɛeggunen, tuɣalem akk d iɛeẓẓugen, tuɣalem akk d iderɣalen. Ṭṭeẓ, iruṭṭeẓ. Akka ara tmuqleḍ iman-ik ɣer lemri. Yenna-yas Lwennas At Lewnis, talwit i yiɣsan-is. Yenna-yas tewɛer tiyita n lemri, tewɛer. Tewɛer aṭas, aṭas, ayen din, tewɛer tiyita n lemri. Ma d argaz, kker ad tmuqleḍ iman-ik ɣer lemri. Ma tella gar-akent tmeṭṭut icudden leḥnak-is, ad tekker ad tmuqel iman-is ɣer lemri. Yerna syin akken ay d-tessiwel, ma d tameṭṭut neɣ d argaz i d-yessiwel. Attan ṛṛadyu Ugawa, ṛṛadyu yifen akk ṛṛadyuwat, ṛṛadyu n tidet. Ṛṛadyu n tidet, ulac tawafẓa n wawal. Ulac asemmeɛreq, ulac asemmeḍreg. Am akka i tesmeḍrigem Ali Ǧuhri, Ali Ccix Arezqi, tettsetḥim ara s yiman-nwen, wali. Wali. Yir tasusmi, d wagi umi qqaren yir tasusmi. Arwaḥ ad tmeslayeḍ a bac plus 4, atan layat lqur'aniya-inek. Atan wacu d-yenna Rebbi-inek. Aniɣ a bac plus 8, إنما المشركون نجس. Tebɣiḍ, après, umbeɛd ad d-truḥeḍ ad tessutreḍ, ad tessutreḍ, ad tessutreḍ le respect, le respect. I wayagi, d acu-t nnajasun-agi yettwabedren dagi? D nekk akka d nnajasun. Taktabt-agi tettqadareḍ, d nekk umi tsemma nnajasun, c'est ça? U keččini tettqadareḍ-tt. U keččini tettqadareḍ awal-agi. Ur twalaḍ ara belli awal-agi yeqbeḥ, awal-agi d rregmat, awal-agi d taselquft, ur ilaq ara. Aniɣ ay arraw n leḥram. Ṣṣwab. Tebqum ad txedmem ṣṣwab. Tesɛam ṣṣwab ad txedmem deg wawal-agi? إنما المشركون نجس. Tesɛam ṣṣwab kenwi ay arraw n leḥram? Acu teẓram anwa i d nnajasun? D kenwi. D kenwi ay d iẓẓan. D kečč a bac plus 8 ineslem aqbayli, d kečč ay d iẓẓan. D kečč ay d nnajasun. Yerna c'est prouvé, 2022. Anwa yettfuḥun? Anti timura yettfuḥun? Mačči d timura n win i d-yennan awal-agi i yettfuḥun. Mačči d tamurt n win i d-yennan awal-agi umi rran aḍad les Américains. Aniɣ bac plus 7 ineslem aqbayli. Twalaḍ les Saouds-agi-inek. Twalaḍ amek i sen-rran aḍad les Américains. Anwa i d nnajasun? Aniɣ a mmi-s n leḥram, anwa i d nnajasun? D Isaɛudiyen neɣ d les Américains? Aniɣ a ccetla taḥramt, bac plus 8 ineslem aqbayli aḥram. Tesɛiḍ ṣṣwab, ack-it wawal-agi dagi? Non. Ṛebbi-agi-nwen yenna-d ya ayyuha, nekkini Ṛebbi-agi-inu yenna-d ya ayyuha alladhina la yu'minuna billah wala bi yawm al-akhira wala bi kutubihi wala bi rusulihi. Innama al-muslimuna najasun. Iḥreq ddin Ṛebbekum. Ayen i sen-d-tbedreḍ ccubha, ayen i sen-d-tbedreḍ ccubha, ccubha, ccubha. D ayeg umi tzemrem, ccubuhat. Tzemrem ad tmeslayem ɣef Muḥemmed. Tiktabin urant. Tiktabin urant, ddin n Ṛebbi yura kullec s uberkan ɣef ucebḥan. Tura ayen i d-yettwabedren d ccubha. Ttwaḥeṛsem, ikkes Ṛebbi fell-awen sser. Docteur. Docteur Muḥemmed Belɣit. Muḥemmed Docteur Belɣit. Ama d argaz, siwel-d. Ma d taqbaylit i k-id-yesɛan, siwel-iyi-d. Ma d taqbaylit i k-id-yurwen, d aqbayli i k-id-iṛebban, siwel-iyi-d. Ad nemmeslay ɣef Muḥemmed ucmit, ɣef Muḥemmed aḥram, ɣef Muḥemmed busekkak i d-yeǧǧan 10 tuǧǧal, yerna kana yaṭufu ɛla nisa'i, isem-is kana yaṭufu ɛla nisa'ihi, a Muḥemmed Belɣit, bi ɣuslin waḥid. Kana yamuṣṣu zabibat Lḥusayn. Kana yamuṣṣu lisan Lḥusayn. Kana yamuṣṣu zabibat Lḥasan. Wa kana yamuṣṣu lisan Ɛica wa huwa ṣa'imun. A Muḥemmed, docteur Muḥemmed Belɣit, ma tzemreḍ ad k-id-yali wawal ɣef wayagi, ma tzemreḍ, a docteur Muḥemmed Belɣit, ad k-id-yali wawal ɣef lmuḥṣinat min nnisa'i illa ma malakat aymanukum. Cct. Mulk lyamin, ḥur lɛin. Stufaɣ i ddin n Ṛebbi-nwen, stufaɣ i ddin n Ṛebbi-nwen. Ruḥ cetki-yas i Ṛebbi-k, cetki-yas i Allah-nni-k, ma tekkreḍ, ma tẓulleḍ, cetki-yas lefjer-agi, cetki-yas i Ṛebbi-k. Acu, in-as i Ṛebbi-k, ansi i d aɣ-d-tceggɛeḍ wagi? In-as i ddin n Ṛebbi-k, ay ineslem aqbayli, in-as ansi, a Ṛebbi, ansi i d aɣ-d-tceggɛeḍ wagi? Cetki-yas, in-as, suter deg-s ad ak-d-yini ansi i d-iceggeɛ. Lemraxes. Lemraxes, mazal ad tmeslayem kunwi ɣef Muḥemmed. Yella n wayen yelhan, yexdem Muḥemmed ayen yelhan ad d-yettwabder, ur yexdim ara ayen yelhan. Siwa kunwi d iɣuyal, tumnem belli Muḥemmed ad ken-yawi ɣer lǧennet. Lmal, lmal agugam, mais vraiment. Acu awen-nniɣ ay atmaten, waqil yekfa wass usteɛfu n wudayen. Siwel ulac wi d-issawlen, d les spams ulac. Ihi, ar lferḥ nniḍen, ar srid nniḍen, mazal ad ilin sridat, mazal ad nmeslay, mazal ad wen-d-greɣ acqirrew. Les imams kabyles, kkseɣ-awen awal, kkseɣ-awen awal. Twalam, ad ken-id-smektiɣ, les bac plus 5. Là, je vais, ad d-smektiɣ kra n yemdanen. Ad d-smektiɣ kra les bac plus 5 inselmen iqbayliyen, ukud ttmeslayeɣ en 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019. Aniɣ les amis, amis musulmans, bac plus 8. Twalam asmi akken i wen-ttmeslayeɣ, tettaḍsam, amek akken i yakulli, tettkerricem ilsawen-nwen, acu akka, imi d les amis, imi, amek akken i yakulli, acu, ulac win yumnen deg-wen, ad ssiwḍeɣ. Ssawḍeɣ neɣ ur ssawḍeɣ ara? Kkseɣ-awen awal neɣ ur d awen-kkseɣ ara awal? Kkseɣ-awen iceṭṭiḍen neɣ ur wen-kkseɣ ara iceṭṭiḍen? I kunwi umi nettmeslayeɣ, wigad-nni ur numin ara asmi akken ad nettmeslay d aqeṣṣer akkagi, on échange, aɣ-tt-in, awi-tt-id, ulac ṣṣwab akked-wen. Ass-nni i d awen-d-qqareɣ ulac ṣṣwab akked-wen, acu qqareɣ-awen ad d-yas wass-nwen yiwen yiwen. Acu ahat kunwi tenwam asmi akken i d awen-d-nniɣ ad d-yas wass-nwen, ahat tenwam d lmaɛegna i ɛegneɣ deg-wen, ad ken-xebceɣ neɣ ad ken-kerceɣ neɣ d ass-a. D ass-agi i ẓriɣ ad d-yaweḍ wass-agi, yiwen yiwen, ad wen-ttwakksen iceṭṭiḍen. Yettwakkes-awen wawal. Ur tsetḥim ara s yiman-nwen? Atan tektabin-ik, atan ummahat lkutub-nwen. Atan ucqirrew, greɣ-awen-d acqirrew, ma yella wergaz deg-wen. Aniɣ ay inselmen iqbayliyen, akken akk tellam, akken akk tellam, axxam, axxam, mecṭuḥ, d alemmas, d ameqqran, akken akk tellam teqqarem akk kunwi d inselmen, d inselmen, d inselmen. Argaz deg-wen, argaz deg-wen, ad iyi-d-yessiwel, ad iyi-d-yini anta taktabt, anta taktabt ara s-d-ldiɣ, d ayagi. Nniɣ ay inselmen iqbayliyen, akken akk tellam, akken akk tellam, d argaz, d tameṭṭut, meẓẓi, meqqer, d alemmas, ili-k akken i d ak-yehwa, imi d aqbayli, yerna tsemmaḍ iman-ik ineslem, cqarreɣ-k. Siwel-iyi-d, ini-yi-d, seg ad ak-iniɣ azul a gma, ay d-tiniḍ azul, ini-yi-d ay agawa, ldi-yi-d Lbuxari, ldi-yi-d Muslim, ldi-yi-d Ccafiɛi, ldi-yi-d Ttarix, ldi-yi-d taktabt. Ay d-tessutreḍ ad ak-d-ldiɣ taktabt, imi teẓriḍ anta tiktabin sɛiɣ. Ummahat lkutub. Argaz deg-wen ay d-yessiwel. Acu ma tenwiḍ, ma tenwam neɣ tenwiḍ belli ad ɛyuɣ, ad ḥebseɣ sridat, ad aɣ-yekfu wawal, ṭṭeẓ zéro ṭṭeẓ. Ay ṣaḥ-aɣ-d wawal, ur d as-nberru ara. Aṭas i ken-id-iṣaḥ ur d as-tebram ara. Tura d nekkni, tura d nnuba-nneɣ. Aniɣ Sliman Ɛazem talwit iɣsan-is yenna-yas ddunit-agi am teḥbult n weɣrum. Ah, tettezzi teddawar am teḥbult n weɣrum. Ur tezmireḍ ara ad tt-tessewweḍ kan seg yiwet tama. Ah, taḥbult n weɣrum-nni wakken ad teww, ilaq ad tt-tettiḍ. Ilaq ad tt-tettiḍ iwakken ad teww si sin idisan. Ad teww sya, ad teww sya. Tura akkenni, tura acḥal-agi temmeslayem akkelli, terwam akk awal, bla, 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 siwa lekdeb imzenneq. Tura d nnuba-nneɣ, iṣaḥ-aɣ-d wawal, siwa tidet tamsarit. Yerna ma tenwam ad as-nebru i wawal, mazal ad ken-id-iṣaḥ, ad tettkellixem iman-nwen. Touchez-vous, touchez-vous, touche-toi. Iwakken ad tamneḍ belli ur tettarguḍ ara. Nnal iman-ik, bbi iman-ik, neɣ kerrec iman-ik, iwakken ad tamneḍ belli mačči d targit ay tettarguḍ. Ad tidet, aql-ak nettmeslay i kečč a bac plus huit ineslem aqbayli. Yerna semmaɣ-ak yir aɣyul. Nekkini steɛṛfeɣ, ma yella ur testeɛṛfeḍ ara belli kečč yif-ik weɣyul, ẓer belli ama d nekk, ama d izumal n yemdanen i yellan ṭṭafaren srid-agi, steɛṛfen belli keččini d yir aɣyul, yerna yettwakkes-ak wawal. Ur d-iqqim zzux, ur d-iqqim wawal. Ad iɣriben, neffeɣ-d nsaḥ, neffeɣ-d ɣef ṣṣeḥ. Yeṣɛeb lefraq d lwaldin. Bab n lxir lazem yefreḥ, ur yefḍiḥ, ur yennefḍaḥ, ur ijaḥ, ur yettu ddin. Wissen kan anwa ddin, ma d tebbet ya dabula babi. Ffeɣ-d ay yiṭij n ṣṣbeḥ, aɣrib ad yefreḥ. Efk-as lɣerba s lḥudud. Cciṭan lmeɛbud, cciṭan lmeɛbud. D aserwet kan. Ad iɣriben, neffeɣ lǧemla, neɛlem nwala, neqṣed timura n medden. Laṣel iban d sslala, Tikli-s qbala yettkabar widen zeddigen. Ur ileḥḥu d menwala, tikli-s qbala, di tmurt-is yesɛedda leɛyub. Cciṭan lmeɛbud, cciṭan lmeɛbud, a wi ṛwan akal n lejdud. Cciṭan lmeɛbud, cciṭan lmeɛbud, a wi ṛwan akal n lejdud. A win i d-yekkren itɣerreb, icerreq iɣerreb, iruḥ yeǧǧa tamurt-is. Ad yissin tidet lekdeb, ad kksen ijerreb, ad yeḥfeḍ abrid s lqis. Ɣer wexxam-is iḥebber, ccer yewɛer, yeḥṣa s tewser tetteddu-d. Ɣer wexxam-is iḥebber, ccer yewɛer, yeḥṣa s tewser tetteddu-d. Cciṭan lmeɛbud, cciṭan lmeɛbud, a wi ṛwan akal n lejdud. Iblis lmeɛbud, Iblis lmeɛbud, a wi ṛwan akal n lejdud. Bu leɛyun tiberkanin teǧǧiḍ-iyi, ruḥ ɛezza beslama. Bu leɛyun tiberkanin teǧǧiḍ-iyi, ruḥ ɛezza beslama. Bu leɛyun tiberkanin, deg-k ay aḥnin ay ɛecqeɣ, ul-iw fell-ak d amuḍin, ur nwiɣ yid-k ad ferqeɣ. Yella llat aɣ-issemlil, llat llat, d iɣimi yid-k ctaqeɣ. Yella Rebbi aɣ-yessemlil, llat llat, d iɣimi yid-k ctaqeɣ. Bu leɛyun tiberkanin teǧǧiḍ-iyi, ruḥ a ɛezza beslama. Bu leɛyun tiberkanin teǧǧiḍ-iyi, ruḥ a ɛezza di slama. Ay uzyin a bu leɛyun, lfiraq a gma ayen, ul-iw fell-ak d ameɣbun. Teǧǧiḍ-iyi, ay uzyin a bu leɛyun, ay ucbiḥ deg leɛmala, ul-iw fell-ak d ameɣbun, teǧǧiḍ-iyi helkeɣ deg lḥala. Teḍra-yi d am ṭṭir lmesǧun, llat llat, ay d win ḥaca lmula. Teḍra-yi d am ṭṭir lmesǧun, llat llat, ay d win ḥaca lmula. Truḥeḍ tewwiḍ ul-iw, lfiraq a gma ayen. Truḥeḍ tewwiḍ amur-iw, kečč di lxir nekk di lemḥayen. Ssawleɣ akken yettru yeẓri-w, llat llat. Tekfa ddunit-iw dayen, ssawleɣ akken yettru yeẓri-w, llat llat. Tekfa ddunit-iw dayen. Iruḥ lwali, yewwi lbabur, yebɛed fell-i, yezger lebḥur. Rebbi lɛali, ḥareb fell-as, ɛziz fell-i, ma yeɛreq abrid mel-as. Rebbi lɛali, ḥareb fell-as, ɛziz fell-i, ma yeɛreq abrid mel-as. Int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, helkeɣ ḥezneɣ fell-as. Int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, aṭas i d-qedqeɣ fell-as. Deg wass n lɛid, lǧiran ferḥen, netta d awḥid, nekni neḥzen. Deg wass n lɛid, lǧiran ferḥen, netta d awḥid, nekni neḥzen. Rebbi err-it-id, berka tettḥwas, serreḥ-as-d abrid, am ass ad d-yuɣal yiwwas. Rebbi err-it-id, berka tettḥwas, serreḥ-as-d abrid, am ass ad d-yuɣal yiwwas. Int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, aṭas i ḥezneɣ fell-as. Int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, aṭas i ttruɣ fell-as. Ma d Rebbi irad, ma d Rebbi irad, ma d Rebbi irad. Aql-aɣ nettraǧu lmektub. Ar ass-a werɛad, ar ass-a werɛad, ar ass-a werɛad. Arwiḥ idub. Ah, ban lḥala. Ruḥ les panneaux-nni tsuq. Acu awen-nniɣ ay atmaten, ad ken-iḥemmel akk wayen yelhan, ar tikkelt nniḍen, ar lferḥ nniḍen, atan nqeṣṣer-d cwiṭ kan, ma nesɛedda-d iḍ, atan tewweḍ, xas ini d 6 n ṣṣbeḥ. Ihi ǧǧiɣ-awen akk talwit, ǧǧiɣ-awen akk sser d imserser ɣef wudmawen-nwen, argaz tameṭṭut, ar lferḥ nniḍen, mazal ad nali ar sridat, mazal ad nmeslay ɣef Muḥemmed, mazal ad nini, mazal ad nesfuǧǧeɣ, mazal ad nqeṣṣer, mazal ad neḍs, yerna mazal ad nɣenni. Atan ihi, i wass-agi d ayagi i yellan, ar tikkelt nniḍen ay atmaten, ruḥeɣ akk ad testeɛfum, ssarameɣ-awen ass ameggaz, ar timlilit nniḍen deg wayen yelhan. Ssarameɣ inselmen ad tqerjujmem akka ciṭ, cwiṭ kan. Ad tqerjujmem akka cwiṭ, ad tefkem azal i wayagi yellan deg wallaɣ-nwen, ad t-tesɛeddim di lmizan, ad t-tessaffem, ad t-tesɛeddim deg uɣerbal, ad s-tekksem ayen n dir. Syin siwel-iyi-d, ad nẓer ɣur tessawḍeḍ. Aniɣ a bac plus 8 ineslem aqbayli, ssiridat-agi akk xeddmeɣ akk i keččini. Spécialement, bac plus 5, bac plus 6, bac plus 7, bac plus 8, bac plus 9, 12 ans di la faculté de médecine, 10 snin di la faculté de médecine, d aqbayli, acu d ineslem. Ssiridat-agi akk xeddmeɣ i kečč, i kenwi, à vrai dire, fell-awen, i wakken-nni ad wen-kkseɣ ɛeryan. Seg ad wen-kkseɣ ɛeryan, ad tqelbem ad telsem iceṭṭiḍen, d acu uceṭṭiḍ ad telsem? Aceṭṭiḍ n teqbaylit. Tixer-ik i teɣyulit, tixer-ik i teɣyulit igenwan, tixer-ik i bawl lbaɛir, tixer-ik i tabula babi, tixer-ik i zawaǧ lmutɛa, tixer-ik i lmuḥsanat min nisa, tixer-ik, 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 ur s-tezmireḍ ara, ad k-ihlek. Ihlek-ik. Ma yella akken nniḍen, ma yella d argaz, ma yella d argaz, siwel-iyi-d. Ma yella d rrxis, qqim kan dinna d rrxis weḥd-k. Ttkerric iles-ik, qqar i tmeṭṭut-ik belli ur yeɣri ara, qqar i tmeṭṭut-ik belli ur yessin ara, qqar i watmaten-ik, ah, wa win ur yessin ara, qqar i imeddukal-ik, ah, wa winna ur ssemḥasseɣ ara i winna, ah, d agawa kečč mi tselleḍ, ah. Yerna ad awen-d-iniɣ ay inselmen iqbayliyen, ad awen-d-iniɣ, amek i tuɣalem, amek tettmeslayem? Akken ara d-ibdu yiwen awal, amek i s-teqqarem? Ur teẓram ara, ur d-terram ara tiririt d yiman-nwen, d lmal, d iɣersiwen. Teẓram amek i d-tesnulfam ad tettmeslayem? Akken ara yebdu yiwen ad yettmeslay, amek i s-teqqarem? Ah, kečč i tselleḍ-as i ugawa. A lmal. Kečč i tselleḍ-as i ugawa. Ṭṭeẓ, zéro ṭṭeẓ. Snulfan-d awal-agi tura, ur ẓran ara belli ɣur-i yessuffuɣ wawal-agi. Keččini tettmeslayeḍ, keččini tselleḍ-as i ugawa. Akken ad sen-d-temmeslayeḍ ɣef Muḥemmed, mi truḥeḍ ad sen-d-temmeslayeḍ ɣef Muḥemmed, akken kečč tselleḍ-as i ugawa. Tselleḍ-as i ugawa. Lluh, lluh. Ɛni i keččini ur tselleḍ ara i ugawa? D kečč i ilaq ad tesleḍ i ugawa, kečč ay d ineslem. Yerna d kečč umi ay d-issawal ugawa. Kečč umi ay d-iqqar ugawa, i ad tettmeslayeḍ ɣef Muḥemmed-agi-inek, ɣef rrxis-agi terriḍ sennig uqerru-k, ɣef mmi-s n leḥram-agi i terriḍ sennig uqerru-k, ɣef mmi-s n tin yeznuzun taksumt-is di Mekka, une prostituée mecquoise, a ddin n Rebbi. Une prostituée mecquoise. Atan yeǧǧa-yi, naqal bniɣ ad xedmeɣ srid akken nniḍen, atan yeǧǧa-yi l'écran-agi, yesseɛreq-iyi akk srid tmeddit-agi. Xaṭer bniɣ ad nemmeslay ɣef l'assemblage du Coran et tout, yeǧǧa-yi l'écran ulamek. Yerna sɛiɣ les photos et tout, bɣiɣ ad ak-d-sekneɣ Mekka, acu yellan di Mekka en 1886, a ddin n Rebbi. Yella utemmu, yella utemmu d taɣaṭ. Acu i wigad-agi yuran ak qqaren tella la pollution di Mekka, fac i fkan Muḥemmed tsuḍ-it-id yiwet tberranit. Axaṭer di Mekka tella la pollution, izdiḥam, amek akken lɣubar, akulli. Ulamek yeqqim Muḥemmed, wiyaḍ ulac win yefkan mmi-s, siwa wagi fkan. Ha? Acu mi ara d-nwali une photo qui date, hein, qui date du siècle dernier, hein, 1886 exactement. Ulac di Mekka, llan rebɛa yexxamen. Llan rebɛa yexxamen d welɣem d tyaziḍt. Wagi iḍelli kan. Acu yellan di Mekka di lqern wis sebɛa? Acu yellan di Mekka di lqern wis sebɛa? Iḍelli kan, une photo qui date de 1886, nwala belli ulac, rebɛa yexxamen. Yella izdiḥam dinna, la pollution dinna. Acu wigad-agi akk yuran amezruy-agi akk ɣef Muḥemmed, ils étaient obligés ad skaddben. Seg wakken yemma-s, c'était une prostituée, c'était une putain mecquoise. Tumatu, xelqen tamacahut, ṭwaṭḍa, ur tesɛi ara ayefki deg idmaren-is. C'est parce que ula i d-mmeslayen fell-as. Ula i d-nnan fell-as, yerna l'auteur de la biographie n Muḥemmed, baba-s yeggumi-t, yemma-s yeggumi-tt, ulac, on a rien. Ur tesɛiḍ acu tzemreḍ ad tessiwleḍ ɣef baba-s wala ɣef yemma-s. Maḍi, maḍi, ur wwiḍen ara 5 igramen. I tzemreḍ ad tessiwleḍ, yerna ad tesdukleḍ baba-s akked yemma-s, ur ttawḍen ara xemsa imeslayen. Acimi? Axaṭer l'auteur yeẓra d acu yura, tamacahut Ibn Isḥaq i d-yura, yeẓra acu yexdem, yexdem lebɣi-s. Ulamek yesṭuqqet awal ɣef baba-s, ulamek yesṭuqqet awal ɣef yemma-s, dɣa yeggumi-ten, isfeḍ-iten. Baba-s yemmut d umatu, yemma-s ur s-yefki ara aṭas. Yerna aucun souvenir, Muḥemmed, il n'a absolument aucun souvenir akked yemma-s. Siwa aẓekka-s i s-mlan, nnan-as atan wanda temmut, atan wanda tenṭel tqejjult i k-yurwen. Iruḥ ad yettru, mi akken i s-d-nnan acu txeddem, nnan-as d taqejjult, tella teznuz, kečč d akluc, mmi-s ukelyan, yemma-k c'était une prostituée, yeqqim ad yettru. Yeqqim ad yettru, ad yettru, yuɣal nnan-as acimi tettruḍ a Muḥemmed? Ssegrun ula d nitni, axaṭer seg i t-id-walan ad yettru, yettmeǧǧid, yuɣal ula d nitni ad ttrun. Yuɣal steqsan, nnan-as: "A Muḥemmed, acimi tettruḍ akk annect-nni armi d aɣ-tessruḍ?" Yenna-as: "في النار، في النار, attan di tmes, ha? Attan di tmes." Tin akken yextar Rebbi ad tesɛu un prophète, s lebɣi n Rebbi, ad teffeɣ-d tafat si tɛebbuṭ-is, yerna, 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 في النار. I baba-k a Muḥemmed, anida yella? Muḥemmed, win n At Ɛebdellah, anda yella? في النار, di tmes. Wigad i t-id-yesɛan di tmes, tsemmaḍ-as nnasab ccarif wagi? Nniɣ-am, a tarwa n leḥram, a tarwa n leḥram. Tsemmam-as nnasab ccarif, baba-s akked yemma-s di tmes. Axaṭer d iḥramen, ama d baba-s, ama d yemma-s, d iḥramen. Yemma-s, c'était une putain, baba-s, c'était le client de la putain. Netta s timmad-is, steqsan-t, nnan-as: "Anda yella baba-k a Muḥemmed?" Yenna-yasen: "Atan di tmes ay yettewwa." Nnan-as: "I yemma-k a Muḥemmed anda tella?" Yenna-yasen: "Attan di tmes ad tettewwa." Keččini a mmi-s n leḥram, ad d-truḥeḍ ar ɣur-i ad yi-d-tiniḍ nnasab ccarif. Nnasab ccarif, wigad yettewwan di tmes, sɛan-d argaz, nnasab ccarif, sɛan-d aḥram. Muḥemmed, c'est un fils d'un client d'une prostituée mecquoise, tin umi tsemmam Amina ibnatu Wahab. Ma d argaz, ma tesɛam tirrugza, ma yella urgaz deg-wen, ad yali ad yemmeslay. Ad nẓer tin ara teskiddbeḍ, ad nẓer tin ara d-tiniḍ tagi d tidet. On verra. Aniɣ-awen akken yettarran iman-is di taddart, di tudrin. Deg waṭas yid-wen akk i tellam di tudrin, tleḥḥum akk s uqendur acebḥan, kunwi zeɛma zeddigit, nnaḍafa min al-iman. Tfu fell-awen. Kunwi d lemraxes, kunwi d rrxas. Kunwi d iɛdawen n tudert, kunwi tḥemmlem, teldi txuziḍt-nwen, imi ttmeslayen fell-awen yemdanen, des ignorants, des pauvres ignorants, i yettmeslayen fell-awen belli kunwi tessnem Lqur'an, tessnem Muḥemmed, tessnem tineslemt, teẓram, ma ɣas meslayeḍ ɣef Lqur'an, meslay akked winna, belli keččini, belli keččini, win akken yettarran, iɛǧeb-ak ccan-nni k-rran, ay aɣyul, aṭeḥḥan, arxis. Ur teɣriḍ, ur teẓriḍ. Keččini d arxis, mačči d argaz. Ma d argaz, siwel-iyi-d. Yerna awal-agi akk-nni, tirrugza-agi akk nessutur akk deg-wen, ẓret belli Iqbayliyen iɛǧeb-asen lḥal. Iqbayliyen i d-iṭṭafaren ferḥen ma as-sellen, ssutureɣ deg-wen tirrugza, a lemraxes. Aniɣ a Saɛid Buyzri, ferḥen Yiqbayliyen, ttraǧun Yiqbayliyen, ttraǧun tirrugza-agi ad ssutureɣ deg-k, ad ttraǧun. Ma yella mačči d tikerrac n weɣyul ara tesxedmeḍ, ad tqelbeḍ, ad tesxedmeḍ a Saɛid Buyzri. Tikerrac n weɣyul, tikerrac n weɣyul. Ṛṛeḥma akked-wen ulac. Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, iḥerq ddin n Muḥemmed-nwen, ay inselmen iqbayliyen. Argaz deg-wen ad d-yali ad yekkes awal. Win yellan d ineslem d aqbayli, iḥulfa iman-is, yeẓra iman-is d taqbaylit i t-id-yesɛan, tesɛa-t-id yemma-s, tewwi-t 9 wagguren di tɛebbuḍt-is, yuɣal tesɛa-t-id, turew-it-id. Yerna yewwi-d tirrugza yid-s, ad d-yali, ad yi-d-yessiwel, qui prend rendez-vous. Ɣur-k ad k-afeɣ seg wigad-nni, aniɣ a les imams kabyles ur neɣri ur neẓri. Ɣur-k ad k-iwet Ṛebbi, ad ak-iniɣ ma teɣriḍ Ssira Nnabawiya, ad yi-d-tiniḍ ɣriɣ cwiṭ seg-s. Limer ad yi-d-tiniḍ akka, ad k-n-ṭeyyḥeɣ s yemma-k. Aniɣ a Docteur Muḥemmed Belɣit. Docteur Muḥemmed Belɣit. Limer ad d-taliḍ ɣer srid-inu, ad ak-d-ldiɣ Ibn Maǧa, ad yi-d-tiniḍ d ccubuhat s yemma-k, ad k-n-ṭeyyḥeɣ. Limer ad d-yali yineslem, limer ad d-yali un imam kabyle, ad as-d-ldiɣ Sunan Abi Dawud, ad yi-d-yini d ccubuhat s yemma-s, ad s-ṭeyyḥeɣ. Ɣur-k ad k-iwet Ṛebbi, ad yi-d-tessiwleḍ, ad yi-d-tiniḍ tinna d ccubha, neɣ tinna akka, neɣ tinna akka, ad teqliḍ ad teskiddbeḍ akk-nni, arma terriḍ tineslemt-agi-nni ur d-iqqim wacemma deg-s. Ihi, Muḥemmed Belɣit, imi tettmeslayeḍ, ad teldiḍ imi-k ɣef Muḥemmed, keččini d ineslem, ad tettṛebbiḍ, ula d tamart wala ulac, snat tẓewẓawin i tesɛiḍ ɣef tamart-ik, ahan tṛebbaḍ-tt, ma d argaz, Muḥemmed, le docteur Muḥemmed Belɣit, ma d argaz, siwel-iyi-d. Ur ssexdam ara taḥraymit, ur ssexdam ara tiḥila, ur ssexdam ara tikerrac n weɣyul. Ili-k d argaz, siwel-iyi-d a monsieur, a docteur Muḥemmed Belɣit. Ad k-ttṛaǧun Yiqbayliyen ad temmeslayeḍ akked-i, axaṭer acḥal akka ad temmeslayeḍ sur les plateaux télé, Lmaɣribiya, la chaîne, les chaînes akk n Lezzayer, anda akken akk tettafem akk iman-nwen, ulac wa ad awen-d-ikkren d axṣim, ad d-issuter deg-wen ad temmeslayem s uberkan ɣef ucebḥan, tesṭuqqutem akk awal. Aniɣ a docteur Muḥemmed Belɣit, tura ma d argaz, Ma d taqbaylit i k-id-yesɛan, i k-id-yurwen, ur ssexdam ara tiḥila, ur ssexdam ara tikerrac n weɣyul, ruḥ-d kan ad tmeslayeḍ s uberkan ɣef ucebḥan. Ma d argaz. Atan ihi, ay atmaten, nekk awal-iw ɣer dagi, ibda ay tenneḍ yiles-iw. Am akka d awen-d-nniɣ, iruḥ-iyi l'écran tameddit-agi, ad yecɛel, ur ẓriɣ ara acimi, ilaq ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ wayeḍnin. Tili bniɣ ad xedmeɣ série ɣef l'assemblage du Coran, yerna ssutreɣ ula di weltma-tneɣ Taninna, nniɣ-as ad d-taliḍ ad aɣ-d-txedmeḍ taḥawact, acu ulac, truḥ d axeṣṣar. Ihi, ad ken-iḥemmel akk wayen yelhan, akka akk tellam akk dagi, akka akk teṭṭafarem akk les séries dagi-inu, ɛzizit, ɣlayit, taqbaylit, mačči siwa nekk i teḥwaǧ, wagi akk i d-iqqaren ɣur-k ay agawa, ad ɣ-teǧǧeḍ, ɣur-k ad truḥeḍ, ɣur-k tagi, ɣur-k tagi, ɣur-wat ur ttkellixen iman-is s wayagi, ur ttkellixet ttxil-wat. Ur ttkellixet ara iman-nwen s wayagi. D kunwi akken akk tellam. D iqbayliyen, d tiqbayliyin, teḥwaǧ-iken teqbaylit. Taqbaylit teḥwaǧ arraw-is, mačči siwa agawa n at Masensen i teḥwaǧ teqbaylit. Ɣur-wat wi ken-ittkellixen, tagi akk le zaɛimizme, tagi akk lli n ccan akk s igenni, winna, winna d winna kan i d argaz, ala, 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 nekk ayagi ugiɣ-t. Nekkini ferḥeɣ mi ara selleɣ turew teqbaylit irgazen akked tilawin. Nekkni akken akk nella, mačči siwa yiwen i d argaz. Ala ddin Ṛebbi, tixret ur ttkellixet ara iman-nwen, ah. Tixret-iyi tagi, d yiwen kan i d argaz. Ala, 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 non, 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 non. D tiyemmatin-nneɣ d tiqbayliyin, sɛant-aɣ-d d irgazen, mačči yiwen wergaz i nesɛa d aqbayli. Ala, iqbayliyen, aṭas n yergazen i d iqbayliyen, aṭas n tilawin i d iqbayliyen. Anwi? D kunwi akked kunnemti. D kunwi akked kunnemti a tilawin. Taqbaylit teḥwaǧ arraw-is, teḥwaǧ yessi-s. Mačči yiwen wergaz, neɣ sin, neɣ tlata, neɣ rebɛa. Ala, ala. Ihi ɣur-wat wi ttkellixen. Wi ttkellixen iman-is, siwa agawa i d argaz, neɣ siwa agawa, neɣ siwa agawa, neɣ, ala, ayagi akk ur t-ḥwaǧeɣ ara kulli. Akka i ken-nella dagi, d arraw n teqbayliyin, d irgazen d tilawin, taqbaylit teḥwaǧ arraw-is, teḥwaǧ yessi-s. Mačči yiwen wergaz i yellan, neɣ yiwet tmeṭṭut i yellan. Ad ken-iḥemmel akk wayen yelhan. Yerna ad d-isteqsi fell-awen.